Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, walhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanshur wahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan sahibul majlis Al-Mukarram Al-Ustaz Sofyandi, LC, CMA atau CMH, CMH, calon master hukum. Karena beliau alhamdulillah saat ini sedang menyelesaikan S2-nya di UIN Mataram. Bareng bekelas kance Umin ta. Nggih. Bareng beliau bekelas dengan Umi tiang. Ie doang tao pekelandes lamun ndeq tao. Hau side saq tamatan Yaman, lawan. Maksudne. Nggih, alhamdulillah, nggih. Alhamdulillah, maraq basen masyayikh-masyayikh kita, guru-guru kita, gelar itu penting, gelar itu perlu. Gelar itu bagaikan jarumnya. Ilmu itu bagaikan benangnya. Gelar bagaikan jarum. Ilmu bagaikan benang. Mangkin lamun bejait ndaraq jarum iniqen. Ndeq niniq. Laguq lamun teq nunjuk ndeq naraq benang, jaum doang bedoe iniq atau ndeq? Iniq tunjuk-tunjuk ke bae. Laguq ndaraq kenen kan? Begitu pula gelar mangkin. Mangkin lamun ndaraq gelar, timaq bekuih karoh. Ndeqn tepatiq siq dengan. Nggih? Tiang ndaraq gelar. Laguq lamun araq profesor, doktor, langsung kenaq doang ape saq unin terus. Nah, dengan saq bergelar profesor, doktor, timaq salaq-salaq unin, pokokn tedengah doang siq dengan. Taun doang kadue, nunjuk gelar nike, nggih. Laguq mangkin lamun de bejait, apaqan madiq? Benang atau jaum, man? Araq kire-kire mangkin pelungguh de betangkung masih araq jaum, man? Ah, jarum pentul doang araq. Jadi itu. Gelar itu hanya sebagai alat kita untuk masuk. Yang akan tinggal, yang akan diam itu adalah benangnya, ilmunya. Nggih. Jadi beliau dari segi ilmu jaq ndeq perlu malik begelar, nggih. Sudah masya Allah ilmunya luar biasa. Kalau tamatan Yaman jaq tiang angkat kepala, sudah angkat topi, nggih. Karena lamun tamatan Yaman, lalu jok Yaman doang, lueq proses juluq ampun teterima. Ini kan lalu jok Mekah jaq. Araq kepeng lalu, timaq lalu kedek-kedek jok kedung, nggih. Nah, jadi itu. Jadi ilmu itu adalah benang yang akan tinggal di hati kita, yang akan kita pergunakan, yang akan bermanfaat. Nah, penting juga gelar niki. Nah, laguq mangkin kan musim dengan beketuan, "Isy dalil, apa dalil, apa dalil?" Lamun wah tebadaq isiq tuan guru, lamun wah tebadaq isiq dengan alim, ndeq perlu ketuan dalil malik. Nggih, ndeq perlu teketuan dalil malik. Ndeq kanggo pelagaq tuan guru endah. Berembe pelagaq, mangkin beketuan jok beliau. Berembe hukum te rasaq kanduq kenjelo? Beliau base kene haram, ndeq kanggo rasaq kanduq kenjelo. Ye, laguq berembe kate ndeq rasaq kanduq nin? Harus barendin mai bae, seang siq senine ke semame ke bareh. Oh, ni. Gara-gara ndeq mai, ini kira-kira teseang siq senine mame gara-gara ndeq mai kanduq. Girang tang cerita ini ke. Araq dese samping pelinggih niki, laguq samping ndeq tang cerita deh. Samping timuq bat daye pikirane bain. Araq kepale dese laeq. Almarhum jari beliau, mudahan selamet leq kubur nggih. Nah, mun seang senine coba. Gara-gara ndeq tao kelaq teloq. Mun seang senine gara-gara ndeq tao kelaq teloq. Coba inaq-inaq, tao ndeq kelaq teloq? Berembe tandingan kelaq teloq? Kulup. Lain kulup. Kelaq teloq. Angkaq kan ni tesuruq kelaq teloq siq semamen. Araq temue dateng, cerite araq temue dateng, ai ari penganten baru nike. Eh, anu, teloq-teloq bae kelaqan ya loh, semua temue nu ade saq jelap. Ini kene sai? Semamen kan, kene seninen. Mikir saq nine nike terus, kelaq teloq. Berembe tandingan kelaq? Lamun kulup teloq, celepuk selesai. Goreng teloq, ceplok selesai kan? Kocok-kocok jari, goreng. Mangkin kelaq teloq, berembe tandingan kelaq teloq silaq? Tepok. Nah. Akhirnya senine niki masih baru, sang tu bale ndeq wah meriap jagean. Akhir tejauqan teloq siq semamen. Ni kelaq ane tak tarik ni teloq kelaq bareh. Lah, sampe saq mikir-mikir, sampe saq gawe ragi segale macem, penyala api, oh, jari, oh, bangka loh ragi, karingan bingung ni, berembe tekeq kelaq teloq ni karingan. Ampun bait te teloq nike, pun ceplok, kuning belah ni juluq pun koloq dalem aiq saq bangkal nike. Pun gaur-gaur, guah-guah, aduk-aduk, nih. Napi jari kire-kire? Lamun lueq jarin bubur teloq, sop teloq lamun lueq kan. Misal make seteri teloq jarin sop teloq atau bubur teloq. Nike sepanci aiq kan, teloq naraq lime biji, pire napi jarin? Akhir tetu dateng temuin dateng, anu dateng. Ah, masak kuat dia. Nggih kakak masak nike. Nah, sugulan deh. Sugulan bae. Nasi, kanduq. Silaq, silaq, silaq. Ini balik kan. Oh, nggih, nggih. Ngagi bae. Temuin nike. Sedok ni anu ni kayu ntar apa isi tu. Aina kan, aina. Yuk, silaq, silaq. Nggih, nggih, udah temuin kan. Terus nie dah, saya bilang, yuk. Kan tak bisi entek. Milulah nie anu kan. Ya, be tu isi teloq ni. Kan nike kakak wah ya, ya jari sekali wah nike kan. Aduh, mate ke penyumpak terus. Anu nike kan. Eh, penyumpak kan ya, almarhum nike. Ya, lamun kenyang nyumpak ya seneng tu ah. Atau sili lalon. Akhirnya tetu lalon boyaq senine tamu. Besiaq di dalem terus. Temui saq baruq nike semel bae momot. Kabur no temui nike nggih. Kabur temui nike. Nah, saq becerite temuin becerite. Nggih. Pun teketuan malik saq epen balik, tetu ye wasik saya kita pertama lain kita kelak telok. Nah, nggih, perlu niki nggih, perlu kita pelajari nggih. Nah, jadi ilmu niki lamun wah mangkin kalau beliau sudah berfatwa, jangan dididik belagak-lagak yang maraq baruq no. Berembe hukum dengan rasaq kanduk bulan puasa? Beliau kena neng kanggo, misalnya neng kanggo rasaq kanduk bulan puasa. Laguq ni berembe, tanan ini bareh teseang si semame bareh. Ai maq boyaq tuan guru lain nanan ni. Lalu boyaq tuan guru lain nah. Berembe hukum tecelet kanduk bulan puasa, Pak Tuan Guru? Oh, kanggo sekedar tecelet-celet. Ani bagus seni jauh ni kan. Bagus nih ulik nih. Akhirnya apa? Eh, kah beketuan Tuan Guru Sopian ya. Kembean. Ni dah lapu ni kanggo ni jauh ni. Lah lagi beketuan. Susah beketuan jaq beliau jaq lapu ni kanggo ni kan. Nah, maraq sopoq cerita Syekh Hasan Muhammad Al-Masysyat. Beliau pernah ditanya oleh orang tentang hukum. Tuan Syekh, napi hukum nini-nini lah, lupa tanya hukum ni kita ketua. Oh, ndeq kanggo, bahasa beliau. Ndeq kanggo. Apa dalil muni kena? Apa dalil buat ndeq kanggo? Kendak terus saya aran nike Syekh Hasan Masysyat. Ni dalil ni, ni dalil ni. Sambil tejoq sorbanan. Ni aja dalil ni. Asik. Nah, jadi ndak perlu ditanya dalilnya. Kenapa? Karena kita ini masih sebagai muqallid istilahnya. Kita itu muqallid. Apa itu muqallid? Muqallid itu adalah orang yang mengikuti pendapat imam tanpa wajib mengetahui dalil atau dasar hukumnya. Itu sudah kita. Ndeq perlu tahu apa dalil. Nggih. Ndeq perlu tahu apa puasa mangkin. Wajib puasa atau ndeq? Napi dalil dan? Ndeq ketahuan kan, oh, ndeq tahu dalil puasa aku, ndeq wajib puasa. Maraq araq dengan saq kena ndeqman wajib puasa lamun ndeqman araq dalil dan. Kembeq lamun ndeqman nengat jelo tiwoq ndeqman mulai puasa. Lueq nike leq Mekah ndeq tang joraq-joraq nike. Meleng bareh jam 12-an meleng. Itu nyaur. Jam piran meleng? 12 kenjelo, ndeq 12 kemalem. 12 kenjelon meleng, itu nyaur. Sengaq lamun leq bagian Timur Tengah nike, lamun tutup korden bewayen mati dilah peteng pade ke peteng kance kemalem meleng jam 12. Ndeq nengat jam julu, lalu nyaur julu. Masa nyaur, ye pun buka jendela. Ah, nani kita ingat jelo berarti nani ndeq kanggo mangan ngenem. Nah, lueq akal dengan pokoknya nggih. Nah, lueq akal dengan. Jadi pelungguh sami mangkin derajatnya adalah derajat muqallid, orang yang mengikuti pendapat orang lain tanpa mengetahui apa dasar pengambilannya. Sah ibadahnya? Sah. Sai tanggung jawab? Sai tanggung jawab? Sai tanggung jawab? Dengan saq ajah ditanggung jawab. Lamun salaq entan ngajahan dengan nike, bedose atau ndeq? Ndeq bedose. Jadi misal beliau nike, lamun salaq entan befatwa, bedose atau ndeq? Ndeq bedose, pahale maun, sekeq pahale maun. Lamun kena due. No, luar biasa nggih. Lamun salaq entan bebadaq, pire pahale? Sekeq pahale. Lamun kena entan bebadaq, pire pahale? Due pahale. Pelungguh saq tirut saq salaq, pire pahale nde? Pol pahale nde nggih. Tapi itu syaratnya seseorang yang mujtahid yang ditanya itu benar-benar sudah mempelajarinya dengan baik, benar-benar sudah menekuninya dengan tekun, sudah mempelajari dalil-dalilnya dengan seksama, kemudian beliau salah menginterpretasi, salah mengambil dalil, salah mengambil kesimpulan dari dalil itu, tetap beliau mendapatkan satu pahala. Jadi ndeq araq salaq pelungguh sami mangkin nggih. Ndeq araq salaq. Kan ie ampun lemaq, kembeq nampuk saq rajin-rajin ngaji, rajin-rajin nuntut ilmu, adeq saq bedoe bae. Taoq begampung lemaq leq jelo kiamat. Oh, ni murid Ustaz Sofyan, die jaq tamaq wah sorge selapuq, rajin ngaji. Ih, laguq salaq doang gawen. Timaq salaq laguq rajin ngaji leq die. Tame, tame sorge, tame sorge. Oh, ni kan. Araq tebegampung lemaq leq jelo kiamat. Nggih, mudah-mudahan tame sorge, nggih. Amin, amin ya rabbal alamin. Nah, jadi itu. Laguq mangkin kan lueq gati dengan saq sekediq-kediq ape dalil. Araq atau ndeq mangkin? Lueq. Araq dengan ndeq kanggoan kulhu petihe, ndeq ingan mate. Lueq. Ndeq nganggoan maulid. Lueq, coba buka YouTube masih lah. Selapuq bedoe HP, tulis di YouTube nike, "Maulid haram." Langsung trrrr, kelueq terus tonton. Anu, nggih. Video-video saq kene maulid haram. Terus ape ni dengan-dengan nike biase? Biase sin permainan logika sederhana kita dia mainkan. Ape nin biase, ya. Nani side sai em turut? Em turut Nabi atau em turut Imam Syafi'i? Unin beketuan. Silaq, inaq-inaq. Sai de turut mangkin, turut Nabi atau turut Imam Syafi'i? Salaq sokeq noh, ndeq kanggo keduaan. Nah, berarti lamun de turut Imam Syafi'i, Nabi salaq berarti. Inaq-inaq, sai de turut, Nabi atau Imam Syafi'i? Nabi. Berarti ndeq turut Imam Syafi'i. Oleq wah, mana oleq, oleq, oleq. Borong ngaji, kembeq. Nike kitab saq bace ni siq Tuan Guru baruq. Napi judulne? At-Taqriratus Sadidah. Ni ape ni terus ni di bawah ni? Mustafadun min kutubi ulama'ina Syafi'iyah. Ini diambil dari kitab-kitab ulama-ulama kita, ya. Ulama-ulama Syafi'iyah. Nah, ulama-ulama Syafi'iyah. Nike pengarang nike masih bajang pengarang nike nggih. Nah, masih bajang pengarang nike. Ini Syekh Sayyid Hasan Al-Kaf. Girang tang bareng tokol ngaji lah dengan beliau ini di majelisnya Habib Umar Jailani. Nah, masih bajang beliau nike, muridnya Habib Zain bin Sumait. Nah, Habib Zain nike orang Yaman, lahirnya di Indonesia, laguq tulak nyok Yaman malik, mangkin hidupnya di Madinah. Beliau hidup di Madinah. Ya. Nah, wah tang langgar anu laeq beliau. Wah tang langgar pesen. Langsung telang HP entang. Dateng kance balik, anu, waktu nike, "Ndaq bae rekam kesan ni ya," base. "Ndaq bae ngerekam." Pok tiang lah, tunah malen ni kan. Tunah malen. Nah, base nike tunah malen atau tunah iye? Ya? Tunah malen ni. Wah, telang faedah-faedah ni bareng kan maraq dengan saq jauq segelas, saq segelas jauq dah. Pun tetumpahan aiq sember, pire kemadean? Pire kemadean? Segelas kemadean kan. Tiang et ngaji bareh. Ih, fawaid-fawaid beliau keluarkan. Otakku ni dari bau dame kan. Akhir ngerekam dah kan. Ngerekam dah. Langgar ya napi nike. Basen beliau, anu, orang ngerekam. Sebut HP tu. Pas uleq ngaji, salam, selesai uleq. Yang tama Masjidil Haram, pas dateng sugul sama anu, sugul masjid, bait tengah HP kali. Beli telang HP nun. Telang HP ni gitu, astagfirullahaladzim ya. Wah, sangat langgar wali min auliyaillah nggih. Nah, subhanallah, kayak anu nyesel tang ngerekam, kadi dinit ngerekam masih kemalian HP. Nah, jadi itu. Mangkin kan lueq dengan beketuan, teketuan. Sai turut pelungguh mangkin, turut Nabi atau Imam Syafi'i? Berarti dia turut Nabi. Contoh kecil niki, contoh kecil. Contoh kecil. Mangkin lamun bace kitab niki misal. Misal niki. Dia baca. Nah, misal nih kan. Ini tahu. Nah. Mangkin niki araq pembagian air kan? Pembagian air dalam mazhab Syafi'i ada at-tahiru fi nafsih, al-mutahhiru li ghairih. Nah, tu anu, yang anunya. Nah, ini musta'mal misalnya kan. Atau yang kedua, air yang pertama kan air yang mutlak, yang suci dan menyucikan. Air yang kedua adalah at-tahiru fi nafsih ghairul mutahhir ghairih wa minhul musta'malu wal mutanajjisu. Ah, enggak, enggak, ini bukan mutanajjis, yang musta'mal saja. Yang musta'mal sama yang makhlut. Sekarang ada air yang suci tapi tidak menyucikan. Contohnya adalah air yang, napi kenen musta'mal? Apa artinya musta'mal? Air yang sudah dipakai. Mangkin araq aiq sember. Apa kuci-kuci aiq niki musta'mal atau ndeq? Mangkin araq bong niki misal. Ya, ni mancor aiq kan. Telah banyak peloncoran itu peloncoran. Sompel si ime ndeq. Musta'mal atau ndeq? Angkat embe leman musta'mal ha baruq niki. Nah, jadi musta'mal itu kapan dia musta'mal? Ketika dia sudah dipakai fi raf'i hadatsin au izalati najisin, baru musta'mal. Yang namanya musta'mal itu kalau dia dipakai untuk menghilangkan hadas, mengangkat hadas atau menghilangkan najis, baru musta'mal. Lamun tekuce-kuce siq anak yang ndeqman musta'mal. Atau pelinggih mangkin nyedok atau apa, ndeqman musta'mal lamun ndeq bedemak. Nah, kapan dia musta'mal? Kalau sudah dipakai untuk bersuci. Itu namanya musta'mal. Dan kalau di badan kita, yang sudah lepas dari badan kita baru namanya musta'mal. Apa kembeq ampun lepas leman badan? Bau ndeq uduq siq secangkir atau ndeq? Bau. Menaik ter, menaik terus menaik, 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 penguit-nguit ke bawah. Malik tumpah lime sekediq, ceplek. Nih, menaik, ndak, dini dah angkat ime. Lamun angkat ime, wah munfasil dia sudah itu. Terus sambung ke bawah no. Ya. Bau. Nah, sekarang air musta'mal. Ini dalam mazhab, ini ke mazhab napi aran? Ini mazhabnya Imam Syafi'i. Lamun aiq kodeq misal mangkin, araq aiq seember, segonsoran. Gonsoran misal. Ampoq duduq segonsoran nike. Nike gonsoran ni bawaq, peduduq. Ceplak, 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 ngene. Terus besok ime tamaq-tamaq ime sah uduq atau ndeq? Kembeq ampun ndeq sah? Kembeq ampun ndeq sah? Airnya, itu pendapat siapa? Pendapatnya Imam. Kan di sini di kitab ini, ini kitabnya mazhab Syafi'i. Itu pendapat Imam Syafi'i. Sekarang pendapatnya Nabi. Nah, ini. Pendapatnya Nabi sah. Betul, pendapat Nabi, pendapat Imam Syafi'i. Ini dua-dua. Sekeq kena sah, sekeq kena ndeq sah. Nabi mengatakan, "Innamal ma'u tahurun la yunajjisuhu syai'un illa in taghayyara rihuhu au ta'muhu au launuhu." Manik Nabi, air itu suci, menyucikan, tidak bisa dinajiskan oleh apapun juga, apalagi dimustamalkan. Selama dia tidak berubah ruen, rasen, ambun, kan? Iya manik Nabi, air itu suci selama ndeq berubah warna, ambu, rasa. Mangkin demi duduk ceplak, ceplok, ceplak nike berubah warna, ambu, rasa atau ndeq? Ndeq berubah. Berarti menurut Nabi sah. Menurut Imam Syafi'i aneh. Meno daq tepelagaq laun siq dengan. Sai turut mangkin, Nabi atau Imam Syafi'i? Nah, jari maraq nike inaq-inaq. Dendeq de bae bau tepelagaq maraq saq baruq nike. Misal araq dengan dateng laun, "Ne unin Nabi, ne basen Nabi, ne manik Nabi." "Oh, side wah bedait kance Nabi?" Ne kedua ne. "Oh, ndeq, kitab kene meno ne." "Oh, mbe leman mauq kitab tie?" "Oh, ne Imam Sahih Bukhari ne." "Mbe leman bedengah Bukhari?" Imam Bukhari bedengah leman ne, leman ne, terus sampai Nabi. Oh, terus sai ajah deside tie? "Oh, guru ajahken ne aku." Oh, berarti side mode tirut guru ne sebenarnya tie. Ya. Saya ini, yang benar adalah apa? Kita ini mengikuti apa? Kita ini mengikuti pemahaman Imam Syafi'i terhadap Nabi. Pemahaman mengikuti pemahaman Imam Syafi'i terhadap hadis Nabi. Hadis saq baruq dari Nabi itu siapa yang pahami dia? Nie kan pahami, nie artian, nie anu, ya kan? Berarti nani balik ke malik. Oh, side nani sai turut? Pemahaman side sendiri terhadap hadis Nabi atau pemahaman Imam Syafi'i terhadap hadis Nabi? Ah, sai turut inaq mangkin? Sai turut? Ndeq taoq Imam Syafi'i. Jadi ini, kitab ini adalah pemahamannya Imam Syafi'i terhadap hadis Nabi. Mangkin lamun araq dengan jauq kitab hadis, kemudian dia mensyarahkan hadis itu, dia berdalil dengan hadis itu, berdalil dengan Al-Quran, maka dia itu sedang mempromosikan pemahamannya dia sendiri terhadap Al-Quran dan hadis. Mbe rapetan Imam Syafi'i kance nie saq baruq? Kance Nabi. Rapetan Imam Syafi'i. Oh, ne hadis Nabi ne. Belum tentu Imam Syafi'i tidak tahu hadis yang tadi. Imam Syafi'i hadir, hafal berjuta-juta hadis Imam Syafi'i. Tapi Imam Syafi'i memilih dari jutaan hadis yang beliau hafal itu, beliau pilih yang paling sahih, yang paling masuk akal. Itu yang dipilih oleh Imam Syafi'i. Jadi yang kita ikuti mangkin kan misal beliau nike ajahan baruq, ngaji ngajahan nike baca kitab, araq mun sekolah hadis Al-Quran, araq laguq jarang kan. Ui, mangkin milu di pengajian, misal kajian mbeh ten milu. Ui, lalang sebenarnya sugul Quran, sugul hadis. Oh, ni, pautir ni Quran hadis doang sugulan. Lamun ngaji tu loko ni, wah bae sugulan Quran hadis. Unin Imam Syafi'i unin kurun doang, sin sugulan unin. Berarti ni paut teturut nani saq Quran hadis doang. Nah, jadi itu yang kita ikuti, beliau ini menerima ilmunya dari ulama Kemudian dari ulama, dari ulama yang nyambung sanadnya sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi insya Allah pelungguh sami nuntut ilmu, berajah di tempat ini adalah salah satu cara kita untuk mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aneh. Angkat ti lain baru napi sepejulu lupa. Nani yang kami hormati baru nggih. Laguq sorry bae nggih. Deman tutu hormati beliau nggih. Gara-gara CMH baru pekerjaan lain. Calon master hukum nggih. Nah, beliau jaq lemaq insyaallah MH nggih, master hukum. Ndaraq bani lawan wah. Nah, macam-macam kamu aku nih master hukum nih, kamu betul sekolah nih kan. Nah, jadi kita doakan mudah-mudahan ilmu beliau bermanfaat dan mudah-mudahan beliau dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan sihah wal afiyah. Nah, rezeki yang melimpah lagi barakah ada saq aru nyari nike nggih. Pelungguh sami endah mudah-mudahan saq belo umur, sehat wal afiyah fi taatillah, rezeki yang melimpah lagi barakah, putra-putri yang soleh-solehah. Nah, bareng-bareng nggih, bareng-bareng untuk membangun tempat ini nggih, insyaallah araq doang pahale nggih. Nah, lemaq bangun de aula nike, madrasah nike, kan من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة. Sai-sai saq bangunan membangunkan Allah itu rumah Allah. Membangunkan masjid, rumah Allah, tempat menuntut ilmu, lemaq leq jelo kiamat, lemaq leq syurga, tame-tame, "Anini, santen loko neno unin." Hai pe bale tie, oh side, pe bale tie. Aneh, aneh. Kadi bagusan siq nyumbang. Ne kayu siq nyumbang, payu aula kayu. Aula kayu jari bale leq surga, misal kan. Ya, bagusan jaq entan nyumbang. Bagusan dait lemaq nggih. Tamu-tamu ani. Nu jaq bekeramik ke bale leq surga lemaq misal kan. Aku jaq angkat kadu semen ni. Ngene misal. Oh laeq ni ya, keramik sin sumbang. Side semen doang sin sumbang ni. Nah, ni walillahil masalul a'la nggih. Nah, tapi insyaallah nggih. Insyaallah lebih dari itu nggih, lebih dari itu. Dengan saq lueq dose doang, lemaq leq jelo kiamat, lemaq leq akhirat, lemaq leq surga, eaq mauq napi? Eaq mauq 10 kali dunia dan isinya, galuh atau ndeq? Dunia kance isin, galuh atau ndeq? Mbe paling jauh lumbar pelinggih ni? Mbe paling jauh leq montor? Jauh Mataram atau ndeq? Jauh idam Mataram. Padahal coba de buka peta nike, Google Map juga. Kudi Lombok kan. Nike lemaq, lemaq leq surga dengan saq paling kediq surga, napi en mauq? 10 kali dunia beserta isinya. Angkaq lamun ini Ustaz Tony misal bedoe senine semiliar doang lemaq. Kosong atau ndeq surga? Kosong, kosong surga. Kembe rampung kosong surga inaq-inaq? Semiliar, semiliar senine lemaq leq surga. Kurang, kembe rampung kurang? Siq galuh. 10 kali dunia dan isinya. Mangkin doang silaq. 8 miliar kan, wah penduduk dunia nike kan. Kosong masih idapen. Masih lueq lendang. Nike 10 kali dunia. Angkaq kaye be dengan nine nggih. Temadu leq dunia, temadu leq surga. Dapat yen. Dapat yen inaq-inaq. Mangkin leq dunia tao ndeq me tepemadu. Lemaq leq akhirat semiliar madu. Sarian berajah, berajah juluq lemaq mangkin leq dunie. Adeq saq ndeq tinjun lah kan. Mangkin leq dunie. Nah, nemaq niki urusan Allah Taala niki jangke. Nah, mangkin leq dunie ndeq mete madu misal tamu-tamu surga laun tinjun. Sang saq lueq tie, madu ndeq saun. Neneq kayuq saq kuase, kadi berajah juluq leq dunie. Sedian toke kanak. Nah, nggih, inaq-inaq nggih. Laguq dengan nine, dengan mame leq dunie kanggon bemadu. Dengan nine leq surge kanggon bemadu atau ndeq? Kanggon, pilih, macam pilih. Ndeq kanggo. Dengan nine, lamun mame kan araq bidadari. Dengan mame, dengan nine, ndeq naraq bidadari. Ndeq naraq aran, kan araq pramugari, araq bidadari, ndaraq bidadari. Terus napi yen mauq siq inaq-inaq tiang lemaq leq surge? Mbe tunahan ndeq selakian ndeq kance bije ndeq? Pade. Ndeq percaye semame, ndeq percaye semame. Tiang sampun tang PKL, kakak PKL, PKL aranne, PKL, praktek kerja lapangan. Tu pengadilan agame laeq. Aran pire, 2 bulan ya kan itu. Selama nike, ya Allah, enggak 90% kasus di pengadilan nike napi? Dengan lalo gugat cerai doang. Sisen masalah waris, sisen ya nggih. Masalah KDRT atau anak misalnya, untuk isbat nikah sisanya. Kemudian lamun 90% napi? Dengan nine gugat cerai. Sai siq gugat cerai? Anak atau semame? Semame. Sekeq-sekeq ndeq naraq kasus dengan gugat cerai anak. Bilang jelot bedengai seang, seang, seang. Muni kene. Laguq ndeq naraq dengan cerite, dengan araq cerite dengan seang. Berarti mbe siq tunahan? Bije atau semame ndeq? Jelas semame ndeq sadu semame. Lamun tetu tunah semame ndeq. Lamun tetu tunah semame ndeq, ede beng merariq malik. Nah, itulah sebabnya lemaq pelungguh sami saq bini-bini inaq-inaq tiang lemaq leq surge, napi ade mauq? Wildanun mukhalladun. Anak-anak kecil yang senantiasa kecil selama-lamanya. Mangkin kanak kode kan, ih, demen, sedok-sedok ke. Mangkin lamun anak kode, mas, nani 2 taun, ceket muni, ceket ngeraos, atau mele ngenem tebait naik siq anak saq 2 taun, berembe angen deh. Ui, kecek, ih, anak keceket, barang, ngene kan. Lamun semame, mangkin, jauq ande aiq, pade-pade aiq segelas misal kan. Ni aiq semame, mah, aiq ngenem kan. Ndaq bae tao kena terima kasih. Laguq mangkin bije ndeq nani nomor 2 taun, lalo pelai jok dispenser misal. Cret, beten aiq. Wih, anak keceket. Tuh, ya kan? Itu anak kita, ya, anak. Makanya nanti inaq-inaq tiang, insya Allah, mudah-mudahan selapuq tame surge, lemaq leq surge, napi de mauq? Wildanun mukhalladun, anak-anak kecil. Fa idza ra'aita thamma hasibtahum lu'lu'an mansura. Siluwi. Ketika kita melihat kepada anak-anak itu, seolah-olah mereka itu mutiara yang mansura, yang tersebar, yang terurai. Siluwi lemaq araq semiliar anak lemaq kode-kode. Berembe kecemoh, kecemoh lemaq nggih. Nah, insya Allah nggih. Mudah-mudahan selapuq tame. Laguq insyaallah. Insyaallah dengan-dengan saq rajin nuntut ilmu, insyaallah tejanji surga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Nah, burung tang doang mulai ni manone. Nggih, alhamdulillah wa syukurillah nggih. Tiang napi nunasang? Ya? Oh, pajung-pajang Siti Fatimah. Mbe taq bedengah nike? Segera Ustaz Sofian baru barat. Makin dang ketua nembe sana. Araq kenoh ceriten. Dengan saq ceket bemadu lemaq di bawah payungnya Siti, tang cerita deh nggih. Siti Fatimah ndiq nuah temadu. Inaq Siti Fatimah sai aran? Siti Khadijah ndiq nuah temadu. Oh. Jadi lamun bedeset-deset mangkin amaq-amaq niki bapak-bapak tiang. Eh, ari, nggih kakak. Ot ngaji baru adik. Nggih nunasang kakak. Kan tesuk gawe sunnah, lueq-lueq, terutama bulan puasa. Oh, nggih kakak silaq gawe sunnah. Oh, terima kasih adik atas izinnya. Oh, dulu kakak. Angkaq bare-bare kena izin, em kembe dia. Kan Rasulullah laeq merariq lebih leman sekali. Jadi merariq lebih leman sekali gawe sunnah Nabi. Napi jawaban inaq-inaq? Napi jawaban? Enggih, kakak silaq. Napi jawaban? Enggih, kakak silaq. Laguq. Araq laguq. Napi laguq? Laguq kakak, adin saq sempurne tat gawe sunnah. Adin saq maraq Rasulullah, ari. Oh, nggih, siap kali. Wah, apapun sempurna, siap. Siap kali lari. Anu, kakak. Kan laeq Rasulullah nike ndiqman bejangkep laeq. Sendiqman atung Siti Khadijah jaq kubur, kakak. Uning kan. Sambil saya ajak temamen. Jari silaq kakak kangun merariq malik laguq. Atung tang juluq jaq kubur. Jari itu, apa jawaban sama ame terus? Oh, nggih, ari. No kan Siti Khadijah. No ja. Mesidenya. Hayaran. Itu karan mesti. Nah, jadi nggih. Siti Khadijah nike ndiq nuah temadu. Anaknya Siti Khadijah siapa namanya? Siti Fatimah juga ndiq nuah tepemadu Siti. Angkaq embe leman mauq. Sampun. Sampun napi aran nike? Sampun ngendeng izin Sayyidina Ali bin Abi Thalib ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, etang tunas izin pemadu Siti Fatimah. No, si hebat. Lalu ngendeng izin jok mentoan. Kire-kire tebeng si mentoan ado ndeq? Ndeq tebeng si mentoan. Rasulullah, hak beketu, hai kance merariq malik. Anak Abu Jahal. Nabi mai, oh, la yajtami'ani, la tajtami'ani bintu Habibillah bi binti Rasulillah. Ndeq ne ya, la tajtami'ani bintu aduwillahi bi binti Habibillah. Tidak akan bisa bersatu anaknya musuh Allah dengan anaknya kekasih. Inti jaq ndeq ente zenan. Ie pun ndeq nuah merariq terus Sayyidina Ali tidak menikah selama dengan Siti Fatimah. Bahkan dalam Al-Quran sendiri, Dalam Al-Quran, surah Al-Insan, ketika di sana dijelaskan apa syurga, nikmat-nikmat syurga yang akan didapatkan oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib dengan Siti Fatimah, di sana tidak disebutkan Sayyidina Ali akan mendapatkan bidadari di syurga. No. Sin tejaga aten Siti Fatimah oleh Rasulullah, oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai-sampai ketika ada sifat syurga yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, disediakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada Sayyidina Ali dan Siti Fatimah, ndeq naraq tesebutan napi? Ndaraq tesebutan bidadari, sin tejaga aten sai? Siti Fatimah. Kan fajazahumullahu bima sabaru jannatan wa harira. Terus muttaqiina fiha la yarawna fiha syamsan wala zamharira ila akhiriha. Pokoknya selapuq sifat-sifat ndeq naraq sekeq-sekeq tersebutkan bidadari. Sin tejaga aten sai? Siti Fatimah. Oh, makin gara-gara kena aja. Dengan saq ceket bemadu leq bawaq bendera Siti. Saq paut jaq leq bawaq bendera Siti Aisyah nohon. Apa lagu Siti Aisyah, inaq-inaq? Kan girang nengah lagu di saq sabian, ai ngaku Aisyah, na, na, na. Oh, ini lagu ni kan. Araq sopoq dengan, ya Allah, tu bagian timun sibat. Rajin lalo kena nyanyian lagu Aisyah nike. Ndeq leq jeding, ndeq leq. Lapuq taoq napian nike? Lapuq taoq nyanyi-nyanyi, lapuq taoq ngidung-ngidung nyanyian lagu Aisyah. Terus araq dengan pesiq, angkaq jaq rajin lalo nyanyian lagu Aisyah. Milin temadu. Kembeq neno? Aisyah tie temadu, Aisyah tie ni. Angkaq doang sing nyanyian lagu nuni. Leman engkah terus nyanyian lagu Aisyah. Langsung delete leman HP. Engkah setel-setel lagu Aisyah. Lamun de mele bemadu, ceket bemadu, dengah lagu Aisyah nike endah, Neneq Kaji saq kuase. Siq cemburun jok madun. Ndeq naraq dengan pencemburuan lalo jok madun kecuali sai? Siti Aisyah. Araq telu cerite saq cemburu jok madu. Tang cerite atau ndeq? Ya? Nong pengajian madu jarin. Jam pire engkah biase? Ndaq jam 12 jah. Bareh buke puase de bareh. Etang cerite dua, sekeq due menoan. Atau sekeq wah cerite nggih. Didik belok sekeq wah. Ya. Sekeq wah terakhir tentang cerite. Lemaq malik kan beliau cerite asal lainan. Apa cerite due ni? Mau cerite apa? Nah, jari meni. Rasulullah saat itu sedang berada di rumahnya Siti Aisyah. Kenyengken leq balen Siti Aisyah tempat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian datanglah madun due lalu betemui. Datang jok Rasulullah. Kira-kira mangkin lamun araq madun datang betemui de kemben? Uyok kan? Kira de uyok kan? Nemui dan, silaq, ariq, silaq, ariq, silaq, silaq, silaq. Pesilaq ne madun kan tame. Silaq, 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 ariq, silaq. Due tame. Langsung lalo gopoh nie saq ipin bale kembe? Meriap karingan kan. Lamun zaman laeq lelah mbin ikit api, mbin pinaq tepung, mbin lelah dengan meriap zaman laeq. Pinaq api doang ngoneq pinaq api, make pinaq api. Cetak. Kudin punya penyalaq napi aran? Gas. Laeq. Nih, colok doang ndeq araq. Batu kadu jadi percek. Nah, jadi itu lelah penyalaq api segala macam. Nah, Terus saq due nike, temui nike ape gaweq kire-kire? Ape gaweq leq balen madun? Saq due nike. Temui puruq-puruq momot ndaraq gaweq, kan? Akhir bermesra-mesraan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, beselanggah Rasulullah, kemudian sekeq naen saq sekeq, ni bahasa halus kira cokor naen nggih. Itu bahasa halus tiang. Lamun araq ndeq paham endah. Naen Rasulullah yang satu di atas iwuqan. Iwuq bahasa nike? Iwuq, iwaq atau iwuq? Iwaq. Di atas iwaqan seninen saq sekeq. Terus saq setoeq malik di atas seninen saq sampai torah-orah kan, silaq. Sampai antih masak kan. Torah-orah. Iya. Mangkin kire-kire pelungguh demi tame berembe angen de mangkin? Tame-tame jok dalem kenyengken bemesra-mesraan madu nde. Berembe angen de? Ndeq bancel seduq de. Ya? Bancel no. Terus nike kelelan, pinaq napian nike? Pinaq bubur, pinaqan. Kan bubur paling jelam tepinaq. Kemudian ambil jauqan leq bubur nike. Silaq, silaq. Tame-tame jok kamar. Astagfirullahalazim. Kencing bemesra-mesraan aran. Laguq tahan deh bae siq ipin bale kan ndeqn sempel kan, ipin bale no jarin. Terus, nggih, silaq nike, silaq. Silaq, pelungguh saq jari temue, demi tesuguhan makanan ape duni bejawab? Oh, nggih, masya Allah, repot-repot ni kan. Lamun deh sambil saq ngorah-orah, sambil saq bemesra-mesraan. Silaq nike. Ya, abot ke? Abot ke? Coba berembe angen deh? Mbin duah lelah meriaq. Tame-tame jok kamar madu ne kejengken mesra-mesraan. Beng ndeq makanan. Ya, abot ke? Kire-kire berembe angen deh? Ede kembe bubur nike kire-kire? Ede kembe bubur sampun jauq nike? Ya. Ah, kena nike. Kena nike. Iye, wah. Si kedang Siti Aisyah, ampun, pada men ampel aja muan. Madun. Si kedang kan. Kira-kira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyaksikan itu semua, apa yang akan beliau lakukan? Nah, si Rasulullah murid paran angkat sini ke laki-laki nike amaq-amaq tiang. Rasulullah doang bejoraq nggih. Bejoraq kance seminiqan. Ni jadi no sebeng doang. Ni penyampah. Terakulu jadi senine ndaraq penyampah, poyaq madiq bareng. Rasulullah nike kenyengken saq napi nike? Kenyengken saq besiaq sebiniqan lah rekengan kan. Ampun pentun naen saq setoeq. Leman saq tecoletan nike. Napi artin kire-kire nike? Napi artin? Oh, aneh. Lamun naen ke si meaq kelalah balas dendem jaq. Ek pentun naen. Langsung balas, men, saling colet terus. Perang aja telu saling colet. Nah, engka araq lah jadi dalil saq ulang tahun, ulang tahun nike. Laeq doang sebiniq Rasulullah saling colet no kan. Saling colet saya nike. Ini Siti Khadijah. Wah, meninggal Siti Khadijah. Siti Aisyah dengan dua orang mubham, dia tidak disebutkan yang dua orang siapa yang datang itu. Tapi istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi itu. Laguq kenyengken saling colet besiaq, araq Sayyidina Umar besalam. "Assalamualaikum." Oh, stop, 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 stop. Wah, wah, engkah besiaq, engkah besiaq lu. Pade besuq muem, pade besuq muem. Disemel tengaq disiq. Disemel tengaq disiq Umar. No, itu orang di luar boleh kita, "Aku presiden jaring ke, kepala desa jaring ke." Laguq lamun di dalem, Senine semame bejoraq segala. Nini nah bae kance anaken bejoraq. Seninen bejoraq, nggih. Itu Rasulullah sendiri seperti itu. Bedoq lamun bahas niki, nggih. Nah, laguq ni mulai siq, ni mana one. Nggih. Ya, alhamdulillahirabbil alamin, nggih. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa taala, nggih. Tiang pelungguh sami dikumpulkan di tempat yang mulia ini, di bulan yang mulia ini, di tempat yang barakah ini, untuk kita sama-sama mengingat Allah, mengingat kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mangkin nike bulan napi aran? Bulan Ramadan alias bulan puase. Araq dengan ndeq puase mangkin atau ndeq? Saq leq nike selapuq araq puase araq ndeq? Aneh, salaq beketuan ade. Pade ruen dengan saq puase kance ndeq? Mangkin tiang nike kenyeketang puase atau ndeq? Lamun tangke ndeq puase, pade ruen atau ndeq? Pade ruen. Uiq tiang kesedih tang jelo pertame. Ndeq tang puase jelo pertame. Nggih. Pas jelo pertame puase tiang ndeq tang puase, unggat emah. Mangkin alhamdulillah, unggat emah tang mangkin endah. Laguq wah tang nyaur, wah beniat uiq bian. Lamun saq malam pertame nike jaq, leman ise, leman tang ngamuk ngase niniq tedem sampe subuh. Nggih. Siq sakit tian. Nyobaan tang nyaur, tetuahan, anu, laguq nani tang suap sekali, pas kance besuap, anu, ye terahim atau ngebang, anu. Terahim jage ade, suap tang bae, anu kan. Ngone-ngone, "Hayya 'alas shalah." Wah, hayya 'alas shalah. Araq jaq kamar tang agak tertutup, kamar tang agak tertutup. Jadi suare leman luah nike ndeq pedas loloq suare. Aneh wah kedung pertame mbit ndeq nyaur pertame. Kedue sakit aneh ndeq dah puase bulan. Jelo laguq nyerake deh ndeq puase jelo pertame. Darat kaken endah dengan puase doang. Nah, laguq niki alhamdulillah lah. Alhamdulillah sejelo tang ndeq puase nggih. Laguq niki selapuq oat tiang ndeq tang mele nem oat mule. Laguq macem ruen oat, aneh oat ke bae mah pokok. Ndeq maiq loloq idah ndeq puase kan. Bah dengan bebuke kemaiq rue, dengan bebuke itu ndeq puase, ndeq semel. Nah, jadi alhamdulillah pelungguh sami mangkin kan berpuasa. Puase nike tulen-tulen, lamun ibadah saq lain jaq pedas ruen kan. Mangkin pade ruen dengan bace Quran kance ndeq? Lain ruen. Pade ruen dengan sembahyang kance ndeq? Lain. Pade ruen dengan puase kance ndeq? Pade. Nunggu saq ndeq puase. Ndeq puase laguq nie belapahan. Bau doang nike kan. Nah, itulah sebabnya puasa itu kan kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum, agar kalian bertakwa. Napi kenen takwa, yarhamukumullah? Napi kenen takwa? Napi kenen takwa? Ya? Iya. Takwa itu imtithalu awamirillah wajtinabu nawa. Takut arti takwa nike, molah-molah ya nggih. Takwa itu takut. Dengan takut nun berarti mati ape saq ungit tesuruq, kemudian temati ape saq ntan saq tebalaq. Iya, wah enggak selesai. Selesai wah nike. Mati saq tesuruq, mati ntan saq. Nike kire-kire murah atau gampang nike? Murah atau gampang, inaq-inaq? Murah tesebut. Laguq saq paling kodeq bae silaq. La yaghtab ba'dukum ba'dha. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "La yaghtab ba'dukum ba'dha." Ndeq kanggo iur batur. Ndeq kanggo saling iur. Dengan saq saling ngirno pade kenen kance dengan saq kaken bangken semeton. Berembe rasen bangken semeton deh. Inaq-inaq coba sai saq ndeq wah iur batur ngangkat tangan. Ndeq kapu niki iur ini aja. Ngono sambil saq anu giliq kanduq misal. Ndeq kapu niki iur ini aja. Ngono. Laguq coba. Apa di begawean? Di luar bae begawean ni. Kulkas beduit. Motor beduit. Sai saq ndeq wah menontan angkat iman. Contoh lah ni, nggih, lueq contoh saq lain. Tiang nggih leq pawon mesaq. Lamun betulung meriap dengan begawe. Tokol-tokol sampai saq burik bawang. Bah ndaraq teraos kan? Pasti araq doang topik dengan teraos bareh. Nah, jadi itu. Kodeq nike, nggih, kodeq nike tebalaq siq agame, tebalaq siq Nabi, tebalaq siq Allah Ta'ala. Saq aran dengan bertakwa itu adalah apa? Dengan saq takut, timaq teteleq, ndeq teteleq, tetep takut. Itulah sebabnya puasa ini untuk melatih ketakwaan kita. Karena hanya ibadah puasa yang tidak ada orang yang tahu kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkin silaq, rukun Islam araq pire keloen? Lime. Sampai pertame, syahadat. Tebe syahadat, tetaoq siq dengan atau ndeq? Tetaoq siq dengan. Kemudian saq kedue, sembahyang. Tetaoq siq dengan atau ndeq? Tetaoq. Haj, zakat, tetaoq siq dengan atau ndeq? Apa terakhir? Haji. Tetaoq siq dengan atau ndeq? Enggak-enggak, saq ndeq tetaoq siq dengan adalah ibadah puasa. Makanya ibadah puasa itu as-saumu li wa ana ajzi bihi. Manik firman, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, puasa itu adalah milikku, karenaku, maka aku yang akan membalasnya. Ini naraq, itulah, iye pelatihan mangkin. Lamun de puase mangkin, ndeq naraq dengan taoq de, bau de tahen puase de. Itu melatih ketakwaan kita. Oh, berarti nani lamun keq sembahyang, pade ke khusyuk, teingat siq dengan kance ndeq. Nomor jamaah di masjid, Allahu Akbar. Berjamaah di masjid, Allahu Akbar. Nang mulai balik ya. Wah. Nah. Nah. Lamun leq masjid ja, oi bagus tangkung, jubah bersih. Lamun sembahyang leq bale ja, bebendang doang sembahyang leq bale, beseliwuq doang misal sembahyang leq bale. Nggih. Nah, itu nggih. Jadi itulah salah satu hikmah kita berpuasa. Mangkin endah leq bulan puase nike biase syahrul Ramadan dikenal juga dengan nama syahrul Quran. Bulannya, ye pun lueq dengan tadarusan, lueq dengan bace Quran. Malaikat Jibril pun biase beliau dateng lamun leq bulan Ramadan due kali namatan Al-Quran. Leq bulan Ramadan, Rasulullah disimak oleh malaikat Jibril dua kali menamatkan Al-Quran di bulan Ramadan. Pelungguh pire kali? Ya. Tiang araq syekh tang leq Mekah. Namanya Syekh Siraj aran. Ini ampuh tang kene Syarkawi, Garbawi. Garbawi, ta'al Garbawi. Kan Syarkawi artinya timuq. Syarqun artinya timuq, Garbun artinya barat. Syarqawi ke timur-timuran, Garbawi ke barat-baratan. Garbawi ta'ala. Beliau itu pira kali tamatan Quran sebulan? Pira kali? Beliau itu terakhir kemarin, beliau menamatkan Al-Quran 60 kali dalam sebulan. 60 kali tamatan Quran sebulan. Beliau ingin supaya bisa menamatkan Quran sampai 90 kali dalam sebulan. Nah, beliau di luar bulan puasa, di luar bulan puasa, setiap hari menamatkan Al-Quran. Lamun di luar bulan puasa. Kalau bulan puasa menamatkan Al-Quran dua kali. Kenjelo namatan, kemalem namatan. Araq nike mentoaq bewe entah. Mentoaq bewe entah, leq anu. 90-an tahun umur. 90-an tahun umur. Coba. 92 atau 90-an umur. Masih sehat jok bangket. Masih penyerminan, anu masih sempurna wah nggih. Masih maraq, masih bajang, masih sekekah. Teketuan napi resep. Resepnya, ndaraq resep kite jaq. Enggak resep. Bilang subuh berizib. Bilang subuh pastin berhizib, bilang Jumat namatan Quran. Sugih nendah lueq bangket tu. Ya. Iya, bumbu umur. Jelapan bae dengan saq sugih-sugih no mati. Lah, ampikan harte, no tu utang, tu utang. Amun saq sepelinggih sambil santai. Nah, itu. Jadi sekarang ini bulannya, bulannya Al-Quran, bulannya zikir, zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kan? Kan, "Walaqad yassarnal Qur'ana lidzikri fahal min muddakir," firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan sesungguhnya telah Kami jadikan Quran itu gampang dia untuk dibaca, dibuat jadi zikir. Apakah ada orang yang ingin berzikir dengan Al-Quran? Nah, jadi terbaik kita berzikir itu dengan cara kita membaca Al-Quran. Iya, paling bagus entan tebaca, entan berzikir. Kira-kira araq atau ndeq dengan ndeq demen dengan Al-Quran? Araq nike semeton tang tu leq Lombok Tengah. Bilang minggu lalo jauq speaker jok bale tekerisaqan. Lain speaker, lain ampli, lain. Bilang minggu sede. Terus saq sede, saq andang timuq doang. Balik neq speaker, saq timuq sede. Balik neq, saq timuq sede. Mun tekiriman seher isiq dengan speaker coba. Kembeq napa tinggal seher? Ndeq demen dengah baca Quran. Sengaq batur nike, batur nike, ie baca napi aran, ie baca napi aran nike, bedoen TPQ nike. Maraq nike lah bedoen, TPQ bedoen. Begaq murid tenaran satakan, no, satak 80 kalau ndak salah. Nah, mulai engkah Zohor jam 1.30, ie leman mulai baca Quran kadu loudspeaker. Kadang-kadang kodeq kan bedoe baca Quran sampai jam 2.30, sejam lah nike rekengan, sampai 2.30. Araq dengan jadi pegawai negeri sekeq. Ie tukar ngomeh nike. Ie waktu dengan tedem meno, kan. Waktu tedem meno, uleq lelah, uleq leman sekolah, uleq tedem. Tengil tisiq speaker. Padahal jarak musolan kance balen dengan nike aran te 4 kilo. Jaoqan masih rapetan jok sepit. Nggih? Masih rapetan jok sepit, si jaoqan. Tuh, jauh, bukan jauh, no, ndeq sebut aran baru, lo. Cuma batur nike Agak gonongan toq balen, kan? Speaker leq atas, araq baluq speaker sing koloq. Terus lontas sampai balen dengan nike ndaraq bendungan nike. Bendungan, setelah bendungan untuk balen. Jari los suaren, los speaker nike jok balen. Wah, coba ane pekodiq speaker kan, mati ne. Protes inaq-inaq dengan nike. "Ya guna peladu pengaji anak ke jok keti. Sere demen kedengah ngaji anak," ngene kan. Akhir sai tepatiq makin dengan saq demen, dengan saq demen. Lueqan dengan saq demen kan. Akhir teteplah pecorong nike. Nah, araq doang dengan ndeq demen nggih. Mangkin araq dengan tadarusan leq masjid. Jam pire engkahan? Ndaq ngoneq lalo dengan tedem endah. Jam pire mele inaq-inaq? Tengil atau ndeq sampai jam 12? Tengil atau ndeq? Pacu. Ndeq sembel kan. Ya. Ndeq sembel bayane. Nani kayak muni bah teparang demen Al-Qur'an. Unin bare. Lamun lelah mele tedem meni unin misalan. Aneh. Lamun ngaji jaq salon bawaq kadun lamun atas jam 11 ya. Jam 10, jam 11 jaq speaker bawaq kadun tu. Nah, kelemaq ngaji nana tu ndeq? Tedem nana tu ndeq? Tedem nana tu ndeq? Terganggu ni berarti sih kan aku ndeq ngaji. Biasaan. Oh, nggih. Biasaan. Ndaq saq laun. Ndeq sembel jagean. Laguq lamun saq Qur'an lalo jaq anggep jari pendidi dengah be nggih. Tiang doang girang tang separo niniq tedem kan. Wah ngandut lalo ndeq tiniq tedem. Biasa lamun wah ngandut lalo ndeq tiniq tedem. Bait te anu HP setel Al-Qur'an ya bedede ngoneq-ngoneq kan tedem te. Pelungguh sami segerah ndeq yen tanen. Nggih. Ah, aku dini tedem kasubuh endah. Ben tekaken si manuk laun rezeki ndeq. Nggih. Tiang girang tang endah sekali due, nggih. Nah, jadi, nah, misalnya araq dengan terganggu, pekodiq volumen sekediq, ngono kan? Atau pelinggihin aneh. Anu jaq sompel kentok, ngono kan? Laguq takut ada, napi namanya, firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan saq ndeq tame jok ketu. Napi firman Allah Subhanahu wa Ta'ala? "Faman a'rada an dzikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Yo engkah. Napi kenen? Tukurah itu arti. Barang siapa yang berpaling dari zikir kepadaku. Kan Al-Quran termasuk zikir juga tadi kan? "Walaqad yassarnal Qur'ana lidzikri fahal min muddakir." Sekarang juga, "Faman a'rada an dzikri." Barang siapa yang berpaling dari zikir kepadaku, berpaling dari Al-Quran. Dengan baca Quran nie ndeq demen. Dengan baca Quran nie sili, nie gedek. Onyaq-onyaq, inaq-inaq. Kembeq nike? Kehidupannya ma'isyatan dhanka. Sempit, susah, seno, jual pentol. Rugi. Anyam manok. Koyan. Busahe bawang. Embus. Misal kan. Cobaan ngopen mako. Murah aja mako. Pokok selapuq saq sin gawe. Sempit susah nong sini beluit doang utang. Coba pikiran itu kan. Mungkin saja pernah ndeq demen dengan zikir, ndeq demen dengan baca Quran. Ampoq lemaq yang paling bahaya, wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Lemaq jelo kiamat dengan pas meleng leq padang mahsyar, ie lelah begumbe jaq lain dengan ne bute lemaq. No, lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira. Ya Allah, kembe ape bute ni? Padahal meleng kelaeq. No. Mele ne bute lemaq jelo kiamat. Meleng-meleng be jaq lain dengan ni, ni lemaq. Nah, engkaq silaq. Misal mangkin araq dengan bace Quran leq masjid, oh, mah lalo jok masjid bace Quran unin. Nah, aku bace Quran anak atati unin. Ini tahu inaq, kamu nu ajah ke. Ini kan. Separuh nanu ya. Gengsi tajah si bain kan. Ini salah unin ngaji nak. Teduk kamu. Nah, ni misal sugul, kan? Nah, nggih, jadi nike. Jadi silaq. Oh, jam 11 nike nggih. Nah, belum ada meriap mangkin zohor nike. Nah. Insyaallah lemaq tajutan malik nggih. Nah. Kan mangkin peleq kandoq julu sambil saq ngerumpi kan. Awas bareh masih ngerumpi sambil peleq kandoq. Mun araq masih ngerumpi peleq kandoq. Eh, tahu betul teduk situ. Ini ngerumpi-rumpi. Dia bae gawe ni kan. Zikir bae. Nah, ini insyaallah nggih. Ya, alhamdulillah. Alhamdulillah pelungguh sami nike di tempat nike, di tempat yang mulia nike, kokoh leq muri nike. Oh. Surga waran nike. Napi aran nike? Ya? Napi nike? Surga, jannatin tajri min tahtihal. Napi arti nike? Napi artinya jannah? Apa artinya jannah? Kebon. Kebon artin. Jannatin tajri min tahtihal. Kebon-kebon saq leq bawaq ngelek aiq kokoh. Iye, wah nike. Surge wah taoq mangkin. Kebon atau ndeq nike? Kebon, kebon-kebon tereng nu masih kebon. Kebon doang. Kebon iye, wah aran surge nike. Silaq mangkin di midem lenggeh nike. Araq siq pikiran utang deh. Lupaq deh utang kan. Surge doang leq julun deh. Ya, insyaallah, iye wah aran surge nike. Angkaq lamun de mele tame surge, arua dateng jok nike nggih. Imam Hasan Al-Basri mengatakan, "Lau kana ahlul jannati fil jannati ma fi na'imihim fi misli ma nahnu fihi, lakanu fi khairin kabir." Manik, kata Imam Hasan Al-Basri, lamun iye idap dengan leq surge maraq meni, maraq kemai idap dengan ngaji, berarti bagus dengan leq surge. Maksudnya apa? Masih mai idap dengan ngaji kance leq surge. Ndeqman tao surge sengaq. Ndeqman tao idap. Nggih. Nah, jadi silaq pelungguh sami mangkin leq surge timaq panas-panas nike laguq. Insyaallah surge nggih. Nah, mudah-mudahan kita semua di dunia ini masuk surga, nanti di akhirat juga kita ngiring guru besar kita Al-Maghfurlah Bapak Maulana Syekh, mudah-mudahan te bareng-bareng tame surge nggih. Nah, sampun niki atur tiang, lebih kurangnya tiang tunas maaf. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.